Hey everyone, I hope sob ni bhal ase hola. Welcome to my chutu mutu vlog te. To aji to moi la hotel te ekta bi sabji thaka nai. To sabji khan olop shopping kuri bole aise. To hotel la sabji khan loa time te moi olop, moi nijor la ghor karne olop loise. Aro sabji khan eman expensive ase ya, nakobi. Yate la jaga te toh sabji khan kinan te, etu sabji khan he eman dam hoise koile toh ki labh pabo na? Etu bishi sabji loi la bishi toh moi chicken dukan te jai disile, shop karne chicken lobole karne. Aro last time te chicken toh hoile moikhan ke 160 para di ase, this time te hoile toh 190 kuri disile. To etu manu para moi ke, notun manu thaka para moi ke china nai toh. To tai para moi ke eman dam kuri disile. Hoile bi last te moi etu chokra ke bhal para jani ase, tai moi la first day one para tai moi la chicken kati kena aise. To moi chicken siken loi kena ulai dise tate para. Aro ulai na moi la dukan te bi sabji khan rakhi dise, punchi ase dukan te. Aro ki kobo na, moi la dukan shop toh bishi bhal para chuli ase, sob morom para khushi paise etu huni na. Aro kali toh hoile customer bi bishi bhal thakisile, dukan bi eman letera hoi na thakishe. Kile tahan ke ekla kam kuribo dibo na, moi bi sapha kuri dibo koina, moi bi olop tahan ke modot di kena thakisile, sapha saphi kuribole, musibole kuribole. Aro etu bhai ke sai kena tai bi bhal para sapha kuri ase. Moi tai ke koise, moi kitchen sapha kuribo, toi bahar la manu boha jaga te sapha kuribi koina. To cleaning cleaning hoi jaise. Aro bahar te sai sabo pare apni khan sob jaga te bon hoi na ase. Kun bi nai. Hodai apni ke dikha nishina. Hodai din te moi last te bon kore. Ita notun notun ase, olop deri tak rakhi ase. Kile koile to bhabna kura hisab se sale to hoile ekbar para khotom nohoi. To olop deri tak rakhe, manu bi ahi thake na. To 11:30 tak rakhe, 11:30 tak manu rakhe, khula rakhile manu bi ahe. To etu karne etu piche te dukan close kuribole time hoise, ghor te bi jabo lagibo, over late hoi jaise. Moi la chokra para phone kuri na moi ke koi dise, "Ama, apni nahibo, jaldi ahibi na," ena koise to moi ke. To moi bi koise, "Thik ase, ahi ase. Chinta nokuribi, ama to jaldi punchi jabo de," koi kena moi lock sok kuri kena ulabole moi la chutu cute, cute, cute scooty de. Moi la etu scooty de hoile moi la best friend nishina ase de. Moi tai ke loi kena sob jaga te bi berabole jai. Eneka ekta jaga nohoi ki moi kote bi najai. Scooty loi loa piche te moi sob jaga te bi scooty para berabole shuru hoise. Bhara bi bishi bachi ase Bangalore te. To etu piche te finally ghor te punchise, chokra ke tai jun ahina saisile, didi bhai jhagara kuri thaka para chokra ke toh moi, "Ahibi, moi buki na toike ghumai dibo, cho ahibi, moi toike papa kuribo de," koisile. Papa kura logo loge ghumai dise, eman morom lagise de, eman cute pa. Bichara ki kuribo, din bhor te ama time dibo napare, rati te ahi kena 1 second karne hoile bi, adha minute karne hoile bi tai ke morom dibo na. Etu karne buki kena tai ke ghumai dia, buki asile, loga log ghumai jaise. Aro tai bi morom lagi jaise. Aro tai bi ghumai jaise. Sathi khan, moi la video bhal lagise koile like, share, comment kuribi de. See you in next video.